sira, imi di'ak ka lae? Ha'u hein katak imi hotu di'ak. Ohin, hamutuk fali ho ha'u, Venâncio Babo Horta, iha programa Teleeskola, Unidade Kurrikulár Sidadania i Direitus Umanus. Di'ak alin sira, ita-nia tópiku ohin loron nian kona-ba edukasaun ba pás. Matéria sidadania ba sétimu anu. Maibé, keta haluha, se imi la komprende karik, bele liga mai númeru ida-ne'e: 1210. Alin sira, ohin loron ita sei ko'alia kona-ba sé mak ha'u. Hanesan imi haree ona iha kapítulu ikus. Ema hotu-hotu la hanesan ho ema sira seluk. Maibé, diferensa sira-ne'e la'ós fízika de'it. Iha diversidade boot ida mós ba nivel lian, relijiaun, fiar, lisan, tipu uma, maneira atu uza tempu livre, hahán, múzika, dansa, no seluk-seluk tan. Grupu ida-idak iha nia kultura rasik. Ne'e katak sira iha sira-nia maneira rasik atu halo buat ruma ne'ebé fahe ba nia membru hotu-hotu, hodi halo tuir, no sira buka atu transmite ba jerasaun tuirmai. Atu nune'e labele lakon. Nune'e ita hotu sente katak ita pertense ba grupu ida, no kultura ida ne'ebé sai nu'udar referénsia atu bele harii ita-nia identidade. Ne'e duni, ita bele dehan katak ita hanesan rezultadu husi ita-nia vida, husi ita-nia avón, ita-nia inan-aman, ita-nia uma adat, ita-nia bairru, ita-nia sidade, ita-nia país, no seluk-seluk tan. Ida-ne'e ita bolu naran identidade kulturál. Maske ita-nia identidade no maneira ita haree mundu hetan influénsia pesoál. Sira hetan mós influénsia husi relasaun ne'ebé ita iha grupu sira seluk. Importante tebetebes katak ita koñese ita-nia hun, família nian, no kultura nian. Sira mak sai hanesan referénsia atu hetan ita-nia pozisaun iha mundu. Kuandu ita koñese didi'ak ita-nia an rasik, mak ita bele komprende ema seluk nian no ninia reasaun. Alin sira, tuirmai ita sei kontinua ho respeitu ba diversidade. Umanidade nia rikeza hanesan rezultadu husi ninia kultura ne'ebé barak tebes. Tanba ne'e ita presiza halakon prekonseitu, tanba rasa, relijiaun, no seluk-seluk tan. No buka informasaun kona-ba kultura sira-nia istória, no valór sira husi kultura ne'ebé la hanesan. Diversidade hirak-ne'e fó posibilidade ba ita atu halo mundu nakfila ba fatin interesante ida nakonu ho ema oin seluk. Ó imajina katak ema hotu-hotu hanesan ida ne'ebé bele halo ita baruk? Uluk ema moris, hela no mate iha sira-nia moris-fatin. Maibé ohin loron iha sira-nia situasaun la hanesan uluk. Ema la'o lemorai iha sira-nia rai rasik, ka ba rai-liur. Nune'e sira iha oportunidade atu koñese maneira seluk atu moris no hanoin. Diferensa iha maneira hanoin no hahalok. Iha ema nia fiar no valór, ita labele konsidera nu'udar buat negativu, no labele hamosu konflitu, maibé hodi nune'e, ita tenke uza ita-nia kapasidade empatia hodi buka komprende ema seluk nia pontu de vista. Maibé, ema balun ta'uk no lakohi diversidade no mudansa. Sira la simu ema seluk nia hanoin no halakon tanba la hanesan sira-nian. Ne'e duni, importante katak ita hamosu espíritu komunidade entre ema. la'ós iha nivel globál de'it, iha ó-nia rain, maibé mós iha nivel ki'ik. Ó-nia grupu maluk sira, ó tenke loke ó-nia an no hakarak hatene hodi bele hakbesik an ba ema sira no estabelese ponte ligasaun ho sira. Ida-ne'e sei sai hanesan oportunidade di'ak ida hodi aprende no koko buat foun. Koezaun, konflitu no pás. Iha kazu nasaun sira-nian, dezafiu boot liu mak harii komunidade metin, ne'ebé valoriza diferensa no sai aprezentante ba sidadaun tomak. La haree ba sira-nia relijiaun, kulturál, lian ka partidu polítiku. Atu nune'e sira-nia membru tenke iha valór no atitude hanesan, iha konsiénsia kona-ba identidade nasionál no eransa kulturál. No polítika la hanesan, halo kompromisu atu servisu hamutuk hodi dezenvolve nasaun. Iha fatór oioin ne'ebé bele fó ameasa ba komunidade tanba bele halakon nia uniaun ka koezaun. Por ezemplu, fatór sira ne'ebé relasiona ho situasaun injustisa sosiál, hanesan hakiak. Iha kazu sira-ne'e, situasaun konflitu no diskriminasaun bele mosu tanba dala barak ema dirije sira-nia knua ema ne'ebé sira konsidera responsavel ba sira-nia situasaun susar. Dala barak sira fó sala ba ema ne'ebé pertense ba grupu ne'ebé ki'ik ou minoria. Kuaze país hotu-hotu iha mundu iha grupu ema ida ka liu ne'ebé husik sira-nia rai hodi sai migrante. Ema ne'ebé sai migrante dala barak forma grupu minoria étnika iha país foun sira hela ba. Dala barak, grupu sira-ne'e hakarak mantein sira-nia lian, kostume no fiar, ida ne'ebé bele sai hanesan obstákulu ida atu entrega an no bele hamosu situasaun konflitu ho sosiedade ne'ebé simu sira. Di'ak alin sira, antes termina ita-nia aula ba ohin loron nian, ha'u sei fó servisu iha uma ba alin sira. Alin sira, imi hatene didi'ak ona imi-nia hun? No tuir imi-nia hanoin, tansá imi-nia moris-fatin bele fó influénsia ba imi-nia identidade? Alin sira, keta haluha, fase liman beibeik ho sabaun, uza máskara, distansiamentu sosiál, fani ka me'ar taka ho liman siku. Di'ak alin sira, ida-ne'e mak ita-nia lisaun ba ohin loron nian. Ita sei hasoru malu fali iha loron seluk ho tópiku seluk. Adeus.